ياسمينة، ابتسام، نيلة، هادو هما nos nouvelles candidates تاع هذا الاسبوع، ودوك لازم يخيروا وحده فيهم باش تبدا. Coucou les miss، j'espère راكم ملاح وراكم واجدين تجوزوا معنا هاد السمانه جديده تاع Miss Shopping. Le thème اللي خيرته لكم هاد السمانه يبان سهل، mais il est pas si facile que ça. حبيتكم تكونوا en tenue total look noir. Donc عندكم comme d'habitude 2 سوايع و2 ملايين باش تلقاو la tenue parfaite، ومن بعد تقعد لكم ربع ساعه باش تمشطوا وتماكييو. Donc انا نقول لكم faites attention les matières، faites attention الوقت، و bon courage. Merci. انا عجبني بزاف le thème franchement، parce que bien déjà انا dans ma vie quotidienne نلبس بزاف noir. Moi je porte souvent noir، تما ان شاء الله j'aurai pas de problème. Moi aussi, j'aime beaucoup. بصح j'espère juste trouver vraiment une pièce originale. Parce que noir, j'espère, surtout كيف le budget. انا je suis encore mitigée، j'ai pas d'avis. دوكا نقدر نكون bien، نقدر نلقى راحتي، comme je peux me stresser، me perdre، parce que j'ai jamais essayé un total look noir. Le noir دائما نكسروه donc avec une autre pièce، donc reste à savoir. ايوا انا موالفه toujours نلبس le noir، mais نكاسي شويه بكاش couleur، و تاني le noir تقدري تلبسيه up و down، هادي الحاجه حاجه مليحه فيه، mais 2 heures شويه قلال. C'est un peu chaud. Ah, en plus, le noir, ça fait C'est élégante. basique. Élégance. شو تقدري تلبسي كيما تحبي، نهار، ليل، tout le temps، يعني normalement ما كاش problème. شكون اللي تبدا؟ Normalement هي، parce que راهي مع الاول، تما نبداو بها هي. Y a pas de souci، je prends le risque. Bon courage. Merci Bon beaucoup courage. les filles، bon courage à vous aussi. Merci. راهم خيروا البنات، ليندا هي اللي تبدا. مرحبا بك ليندا.